Dir Dammen an Dir Hären, léif Kollegen, ech wëll och zu d'éischt Merci soen den Leit, déi hei op der Tribün sinn, zum Beispill de Commissaire fir d'Lëtzebuerger Sprooch, wéi och den Zentrum fir d'Lëtzebuerger Sprooch, déi ganz sécherlech vill dozou bäidroe fir eiser Sprooch eng eng besser Situatioun ze ginn, wéi an déi, an där se am Moment ass. Mir hunn dann och als adr dës Aktualitéitsdebatt iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch ugefrot, well mer viru kuerzem schlecht Noriichten iwwer eis Sprooch matgedeelt kruten. Schlecht Noriichten, déi ware vum Statec, deen eng Etüd gemaach huet, bei där ee mat Hëllef vun de Resultater vun der Vollekszählung vun 2021 de Gebrauch vum Lëtzebuergeschen analyséiert huet. Dëst ass elo fir d'zweet geschitt no 2011 an dat erlaabt natierlech och e Verglach ze maachen iwwer en Zäitraum vun 10 Joer. Analyséiert ginn ass de reelle Gebrauch vum Lëtzebuergeschen am Alldag am ëffentleche Raum. An eng vun den Aussoe vun der Etüd ass dann, an ech zitéiere elo de Statec op Franséisch, Par rapport au recensement de 2011, l'utilisation du luxembourgeois diminue en nombre de locuteurs, passant de 323.500 à 292.000 et en pourcentage passant de 71 Prozent à 61 Prozent. Also nach eng Kéier op Lëtzebuergesch seet de Statec hei, Am Verglach zu 2011 hëlt d'Lëtzebuerger Sprooch of bei der Zuel vu Spriecher. Dat heescht, trotz dem enorme Bevëlkerungswuesstum, Sou vill Leit, déi bäikomm sinn an de leschten 10 Joer, geet nawell d'Zuel vu Leit, déi Lëtzebuergesch schwätzen, erof, minus 30.000 Persounen. An eigentlech ass dat nach ze vill optimistesch, wéi de Statec selwer schreift, well, an hei ass de Statec och kloer an däitlech, et si och Leit, déi maachen net mat bei der Vollekszählung. An do hunn si festgestallt, dass déi Leit, déi net matmaache bei der Vollekszählung, ganz oft eebe Leit sinn, déi nach net net laang am Land sinn, also déi sinn, déi och kee Lëtzebuergesch schwätzen. Si schreiwen, On peut supposer que les locuteurs allophones, also déi kee Lëtzebuergesch kënnen, sont probablement surreprésentés parmi les non-répondants. Dat heescht also, dass a Wierklechkeet, an dat seet de Statec, ganz wahrscheinlech ass, dass nach manner Leit Lëtzebuergesch schwätzen, wéi dat, wat si hei an der Etüd feststellen. De Quotidien titelt dann och doropshin En dix ans, la chute, la lente chute de la langue luxembourgeoise, de luesen Niddergang vun der Lëtzebuerger Sprooch. A weider, De moins en moins parlée, la langue luxembourgeoise subit une lente érosion au fil des années, c'est le constat que dresse le Statec dans un rapport. Ëmmer manner, an de Statec schreift effektiv vun Erosioun vun der Lëtzebuerger Sprooch. Et ass also kloer an däitlech, an dat soe elo net ech hei einfach, well ech et erfannen, mee dat ass de Statec, deen et seet, De Gebrauch vun der Lëtzebuerger Sprooch geet zeréck, et gëtt ëmmer manner Lëtzebuergesch geschwat, dat seet de Statec. An och d'Zukunft gesäit düster aus, well, wéi de Statec och analyséiert, bei den iwwer 80 Järegen ass den Undeel un deenen, déi Lëtzebuergesch schwätzen, nach relativ héich, am héchsten allerdéngs bei deene Leit, déi aktiv sinn, déi schaffen, déi am Alter sinn zwëschent 30 a 60 Joer, do si mer op manner wéi 50 Prozent vun de Leit, déi Lëtzebuergesch schwätzen. An et ass deemno also kloer, dass an Zukunft nach manner Leit wäerte Lëtzebuergesch schwätzen. Duerfir schreift de Statec dann och vun der Érosion, an dat steet am Rapport puermol dran, de la langue luxembourgeoise. Et wäert also ëmmer manner geschwat ginn an eis Sprooch wäert weider verschwannen, respektiv verdrängt ginn aus dem ëffentleche Raum, aus dem Alldag. Geographesch gesäit een et och, an dat ass eppes, wat een och iwwerall op der Welt ka feststellen, wou Sproochen a Konkurrenz stinn, wéi a Kanada, an der Schwäiz an esou weider, an zu Lëtzebuerg sti Sprooche jo och a Konkurrenz all Dag, An zwar, datt d'Lëtzebuergescht zu d'éischt an de gréissere Stied, am urbane Raum verschwënnt an da lues a lues och an de méi klenge Gemengen an Uertschaften. An der Reegel kënne sech nach eng Partie Sproocheninselen eng länger Zäit halen, awer, an dat weisen d'Beispiller aus dem Ausland, och si wäerte lues a lues verschwannen. Alles dat hunn ech net erfonnt, wéi ech grad gesot hunn, dat seet den Statec, dat sinn also, wann Der esou wëllt, d'Fakten. Mee et ass awer näischt Neits. Zënter 30, 40 Joer ginn et och hei am Land Leit a Gruppen aus der Zivilgesellschaft, déi op de Réckgang vum Lëtzebuergeschen opmierksam maachen. Och d'ADR an ech selwer maachen dat scho ganz laang. Ech hunn och e Buch mam Tom Weidig doriwwer geschriwwen, wou mer an zwee Kapitelen dorop aginn, mat x verschiddene Beispiller dat Ganzt ënnermaueren. Ech ginn Iech elo zwee, jo, ech gesinn, hei si verschiddener, déi trotz där seriöer Situatioun, an där eiser Sprooch ass, dat immens witzeg fannen. Ech fannen dat Där hutt Äert Buch op Däitsch geschriwwen. Där hutt Äert Buch op Däitsch geschriwwen. Ech fannen dat, ech fannen dat ganz, ganz interessant. Ech fannen dat, ech fannen dat ganz interessant, wéi verschiddener hei de Geck maache mat eiser Sprooch. Ech fannen dat ganz interessant. Impressionnant. Bravo. Bravo. Dat weist, dat seet vill iwwer Iech aus. Also déi, déi elo gelaacht hunn, sinn se net alleguerten, mee déi, déi gelaacht hunn elo hei, déi dräi, véier, seet vill iwwert déi aus. Ech wëll dat just soen. Alleguerten déi, déi elo hei nokucken, déi kënnen dat kucken. Sou, et ginn zwee, zwee konkret Beispiller, déi mer och an eisem Buch beschriwwen hunn. An ech wëll déi hei kuerz. Här Keup, Här Sehovic wëllt Iech eng Fro stellen. Huelt Der déi un, oder? Jo, gäre, jo. Här Keup, just eng Fro, ech si mer net méi sécher. Op wéi enger Sprooch war Äert Buch scho méi iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch? Jo, dat do ass zum Beispill esou e gudde Punkt, ne? Eist Buch, wat mer geschriwwen hunn, war aus verschiddene Grënn op Däitsch. Dat ass absolut richteg. Jo, domat hu mer och guer kee Problem. Domat huet iwwerhaapt keen e Problem. Hutt Der eppes géint Däitsch? Jo. Sou, den Här Keup äntwert op déi Fro an da fiert en an senger Ried weider. Schreift Dir mol, schreift Dir mol Bicher an da kucke mer weider. Sou, ech wëll Iech elo hei zwee, zwee Beispiller nennen iwwer eis Sprooch. Dat éischt, dat ass de Buergemeeschter vu Stroossen, de Gast Greiveldinger, elo ass en et net méi, deen huet 2017 gesot, Mir stelle fest, dass een hei zu Stroosse bal kee Lëtzebuergesch méi schwätze kann. Wann ech Lëtzebuergesch schwätzen, da verstinn mech déi meescht net. D'Konklusioun dovunner ganz einfach, Lëtzebuerg war fréier do, elo ass et fort. Um Findel, Lëtzebuergesch ass als Informatiounssprooch bei Lautsprecherannoncen um Findel ofgeschaf ginn. Verdrängt vum Franséischen an Engleschen. Dat huet eis de Minister deemools confirméiert. Konklusioun, Lëtzebuergesch war fréier do, et ass elo fort. Dat ass den Trend an et ginn dausende Beispiller, wou d'Lëtzebuergescht lues a lues aus dem Alldag verdrängt gëtt, beim Akafen, am Spidol, op der Aarbecht, op Eltereversammlungen an de Schoulen, Quartiersversammlungen, bei Reuniounen mat den Noperen, am Sport, bei de Massen an der Kierch, beim Führerschäin a sou weider. Deelweis gëtt Lëtzebuergesch esouguer verbueden, wéi bei Syndikatsreuniounen an Appartementshaiser an och op anere Plazen verbueden. Et gëtt quasi iwwerall manner Lëtzebuergesch geschwat wéi fréier, seet de Statec. An de grousse Problem ass, do wou et bis verschwonnen ass, do kënnt et och net méi erëm. Mir kënnen hei iwwer aner Saache schwätzen. Ech ginn Iech e Beispill, D'Heescheverbuet, dat kënnt Der elo aféieren, mee Dir kënnt a véier Joer erëm ofschafen. Mee d'Sprooch, wann dat bis fort ass, da kënnt et net méi erëm. Dir kënnt dat net an zéng Joer erëm zack dohinner setzen. Dat geet net. Wat ee muss wëssen, e bësse Geschicht, dass mer senger Zäit kommen, dat ass net esou laang hier, wou Lëtzebuergesch hei d'Ëmgangssprooch war vu quasi der gesamter Bevëlkerung, virun 150 Joer, an esou och zum Beispill 1950 nom Krich. Deemools hu wäit iwwer 90 Prozent vun de Leit Lëtzebuergesch geschwat. Franséisch an aner Sprooche si praktesch guer net zu Lëtzebuerg geschwat ginn. Historesch gesinn kënnt eis Sprooch vun de Franken, déi virun 1.500 Joer heihinner komm sinn. Si hunn déi Sprooch matbruecht, déi sech natierlech lues a lues gewandelt a verännert huet an aus där eist Lëtzebuergescht vun haut ginn ass. En éischt Schrëftstéck gëtt vun gëtt et vun 1320, de Codex Mariendalensis, deen op Muselfränkesch geschriwwe war, dem Virleefer vun der haiteger Lëtzebuerger Sprooch. An den Expert Alain Atten schätzt, datt eis Sprooch, sou wéi mer se haut kennen, zënter ronn 600 Joer hei geschwat gëtt. Dat soen ech, well et ginn jo tatsächlech Leit, déi mengen, Lëtzebuergesch wier eng rezent Erfindung oder déi mengen, datt d'Bevëlkerung op eisem Territoire ëmmer méisproocheg gewiescht wier. A vergiesse mer do net den zéngten Oktober 1941, Commemoratiounsdag, d'Personenstandsaufnahme vun de Preisen, den dräimol Lëtzebuergesch, wou wäit iwwer 90 Prozent vun der Bevëlkerung op d'Fro, wat hir Sprooch wier, mat Lëtzebuergesch geäntwert hunn. Den offizielle Statut vun der Sprooch ass dann och kloer, Lëtzebuergesch ass D'Landessprooch ass d'Landessprooch vun eisem Land. Et gëtt eng, dat ass Lëtzebuergesch. Et ginn dräi administrativ Sproochen. D'Gesetzer sinn op Franséisch. An an der Verfassung steet och hautzudaags, D'Sprooch vu Lëtzebuerg ass Lëtzebuergesch. Dat ass kloer. Haut awer elo déi Situatioun, déi de Statec beschreift, Lëtzebuerg geet zeréck, eng Erosioun vum Lëtzebuergeschen. Wat kann ee maachen a ween kann eppes maachen? Här Keup, ech mengen, d'Madame Cahen wëllt Iech eng Fro stellen. Dir kënnt se akzeptéieren oder dono. Jo, ech akzeptéieren se, wann ech just dono déi zwou Minutten, wat et ass. Dir kritt dann dat, wat et ass, dobäi. Bäigerecht kréien. Merci. Jo, merci, Här President. Här Keup, Dir sot, d'lëtzebuergesch Sprooch géing zeréckgoen, hätt de Statec gesot. Kënnt Der dann confirméieren, datt de Statec gefrot huet, wéi eng Sprooch d'Leit haaptsächlech doheem schwätzen, an datt de Statec net gefrot huet, ob d'Leit Lëtzebuergesch kënne schwätzen an dat dann awer gebrauchen? Well ech mengen, esou war et richteg, an net, datt d'Leit kee Lëtzebuergesch méi schwätzen, mee vläicht, datt hir Haaptsprooch doheem vläicht net Lëtzebuergesch ass. Dat heescht awer net, datt se kee Lëtzebuergesch kënnen a kee Lëtzebuergesch schwätzen. Merci. Ech mengen, ech mengen, datt Dir dass Dir d'Etüd net gutt gelies hutt, well et do ass nämlech net esou. An der Etüd steet ganz kloer, dass se hei gekuckt hunn, déi Sproochen, déi d'Leit an hirem Alldag schwätzen, op der Aarbecht, an der Schoul an doheem. Dat sinn also déi verschidde Beräicher. An an deene verschiddene Beräicher zesummen ass festgestellt ginn, an dat schreiwen si och, diminue, Lëtzebuergesch geet erof. Dat kann een net aneschters soen, dat kann een net schéischwätzen. Sou, wat kann ee maachen a wee kann eppes maachen? Eppes maache kënne mir hei. Wa mir näischt maachen, da wäert et esou weidergoen a Lëtzebuergesch wäert lues a lues ëmmer méi verschwannen. De Statec seet et. Et ass och evident, an engem oppene Konkurrenzkampf tëschent Sproochen, an deen hu mer hei am Land, setzen sech déi Stäerkst duerch, an dat ass nun emol net Lëtzebuergesch. Ausser d'Politik gräift an an dëse Konkurrenzkampf, wéi et jo och deelweis gemaach gëtt. A wa mir hei wëllen, da kënne mir eppes maachen, fir eis Sprooch ze erhalen an hir erëm déi Plaz ginn hei am Land, déi se verdéngt huet. Dat ass eise Choix heibannen a mir si verantwortlech, ob eis Sprooch sech erkritt oder ob se weiderhi verschwënnt. Als adr wëlle mir iwwerall, esou wäit ewéi méiglech, eis Lëtzebuerger Sprooch benotzen, An dat ganz einfach, well et d'Sprooch vu Lëtzebuerg a vun de Lëtzebuerger ass. An eet elo ee kënnt a seet, Dir hutt eppes géint aner Sproochen. Nee, mir hunn näischt géint aner Sproochen. Mir hunn näischt géint Däitsch, Franséisch, Englesch an aner Sproochen. Mir wëllen awer eis kleng Sprooch, déi eis um Häerz läit, déi wëlle mer hei an eisem klenge Land erhalen. Net méi an net manner. Konkret ginn et vill Moossnamen, déi ee kéint ergräifen, der déi méi wäit ginn an der déi ganz harmlos sinn. Harmlos an einfach an awer vill bréngen. An ech hunn der elo hei zwou matbruecht, zwou konkret Moossnamen, fir eis Sprooch ze stäerken. Si di kengem wéi, sinn absolut positiv. Dat sinn zwou Motiounen. An déi eng Motioun, do geet et ëm d'Visibilitéit vum Lëtzebuergeschen am ëffentleche Raum. Dat, wat hei an der Motioun steet, ass dat, wat d'Actioun Lëtzebuerg Iech als Parteie gefrot hat virun de Wahlen, wou Der konnt äntwerten, ob Der dermat d'accord wiert oder net. Hei kënnt Der da elo kucken, ob Der esou äntwert wéi deemools virun de Wahlen. Et geet drëms, fir Lëtzebuergesch erëm méi an den Alldag ze bréngen, wat d'Sprooch am Alldag méi dacks ze gesinn ass, wat de Virwatz an den Interessi och bei den auslännesche Matbierger eropgeet. A virun allem hëlleft et deenen, déi Lëtzebuergeschcourse gemaach hunn an elo d'Sprooch och üben an notze wëllen, a wann et nëmmen ass, fir se ze gesinn a se liesen ze kënnen. Et ass och e wichtegt Signal, datt Lëtzebuerg, Lëtzebuerger hir Sprooch héichhalen. An déi zweet Motioun, déi ech matbruecht hunn, dat ass en Thema säit Joren, an d'Parteie sinn alt emol derfir, alt emol dergéint. Haut giffe mer och emol eng Äntwert gäre kréien. Do geet et drëms, fir ze proposéieren, Lëtzebuerg endlech zu enger offizieller Sprooch vun der Europäescher Unioun ze maachen, an zwar net esou, dass alles iwwersat misst ginn, mee nom Modell, wéi och d'Irescht eng offiziell Sprooch ginn ass am Joer 2007, also Amtssprooch ouni komplett Iwwersetzungspflicht. Ech géif Iech bieden, dat matzestëmmen fir eis Sprooch. Ech soen Iech Merci.